Kala wa kotokela aantu mboka ye li monkalamwenyo yoye. Ngele owa dhidhilike kutya kehe ethimbo wa lombwela omuntu gontumba ompangela yoye nenge iinima mbyoka tate Kalunga te ku ningile monkalamwenyo yoye, yo iinima otayi tameke okweenda nayi, otashi vulika ye na eembwepo eempwidhuli dhoka inadhi hala wu sindane monkalamwenyo yoye. Otashi vulika shoka shi kale eembwepo dheempwidhuli, eembwepo tadhi tonatele nenge ombepo yondumbo. Ano kala wa kotoka waa kale nokupopya mo iinima yoye. Hi Yambeko, nda nyanyukwa oku ku mona. Omu li nawa negumbo lyoye alishe? Otu li nawa nomu li naa? Otu li naa. Atu pandula Tate Kalunga. Mwenene opo e li, okanona koye kokakadhona okawanawa. Oku li naa. Oku li ti ilongekidhila ekonakono lye lyuupangi. Oku li ti ilongo nuudhiginini opo a pite a ninge omupangi. Yes kaume, owu na elago. Oto ningi paife yina yomupangi nomundokotola. Uunona woye owu na onkalamwenyo ombwanawa. Otandi pandula Tate Kalunga chinene shaashi kashi shi oshipu. Iimaliwa mbi hatu tula meilongo lyawo kayi shi iishona, mala oshinakugwanithwa shomukuluntu. Andi galikana mwene na pite lela naa. Ondi inekela ota piti ndi ite endulula. Kashi shi oshipu okupita ekonakono lyuupangi. Ino ipula ngaaka chinene nacho, ota piti lela nawa. Ondi na nokuli omagano ge, oshike kandi ge na mpaka? Ondi na okandjendje, okandjendje kelago nokuli. Itachi chiwa sha meekazalo ota piti ike naa. Oko haka pendje elago mala naka li ike nako. Ahawe mukwetu ngaye inandi iteela miinima ya fa mo. Kape na okandjendje taka pititha omuntu. Omuntu ni ilonge ike ye mwene ndele teyi tula mo ndele ta piti naa. Kutyiwa wo, iinima mbika ohayi vulu okulonga. Nokuli omagano ike taga zi kumemegona gu uka komona. Aanona ohaa koko aya endelele. Onda nyenga nokwiiteela kutya mweneni ota ningi omupangi paife. Onda enda omwenyo chili. Andi mu mono ngula sho andi ya ndi mu talele po. Eewa mumwameme, andi lombwele mweneni kutya oto ya wu tu talele po. Okundila po ezimo alishe. Bye. O auntie gwandje ndi muhole, onde ku etha nale auntie. Tangi mupangi gwandje. Ondi inekela otwi ilongelele ekonakono wi itula mo. Eheno memegona, ila mo wu kuutumbe. Ondi ku na omagano. Yeye, iyeye, ondi na elago ndi na auntie gwandje omwaanawa. Tangi memegona shi wa dhiladhila kombinga yandje. Oto ti ngiini Nangula? Ngawo meme goyike, itandi kala inandi pa okanona kandje omagano. Kala we ka zala ethimbo alishe. Otake ku pe elago. Ngo wa pumbwa tya popya nangaye, lombwela ndjike kehe chimwe tachi hepeninga monkalamwenyo yoye. Eewa meme, andi kala alushe noku ku lombwela kehe chimwe. Ondi ku hole ngweye nohomupu okupopiwa nangweye. Ankala nku lombwele auntie gwandje. Omukadhona gwandje ngo. Ondi ku hole onga okanona nde ka vala ngaye mwene. Tangi meme. Andi zala okandjendje kandje okape. Onda lyeluka ngaa nda sa eemosi. Ondi inekela onda lesha sha gwana. Paife ethimbo lyokukotha. Ondi hole okandjendje kandje ha nda pewa kumemegona gwandje ha. Otandi kala noku ka zala ethimbo alishe. Pamwe oshili shi memegona a ti ota ka pendje elago. A inandi pumbwa okwiinekela miinima mbi, okwati natu inekele ike mOmwa. Mala andi ka zala ngaa. Otshike ndili modholongo? Olye ngu eli mpaka? Opena omuntu? Mangulula ndje paife, onda ninga tye? Omolwatshike mwa patela ndje modholongo? Ongame ombepo omudhigu nda tumwa ndi ku tonatele. Etha ndje! Ino ponda ndje! Othingo yandje! Olutu lwandje! Ondi li muuwehame! Ondjodhi ombwiinayi! Ondjodhi ombwiinayi! Otshike oshilulu shono tsha li hatshi pondo ndje mondjodhi yandje? Monika otshikwa tshe otshe to kugu. Onde ku uvu okuzilila mondunda yandje. Meme onda li ndi na ondjodhi ombwiinayi. Onda li ndi li modholongo ndele gumwe ota pondo ndje. Ondu uvite andi ehama omakonakono nena no. Andiya ndi ke ku talele omiti. Owu na okukala wa kola opo wu ka ninge nawa mekonakono lyoye. Ino pumbwa okudopa ekonakono lyoye, owa pumbwa okupita nawa. Ino endulula. Ondi shi kutya andi vulu oku shi ninga. Meme galikanena ndje. Owa pumbwa ike okunwa omiti goye ayihe ayi kale ike nawa. Oshali ike ondjodhi, kashi shi oshinima oshinene. Owu na okukala wa kola. Oto vulu okuninga shika mumwandje. Nangula, oto vulu okuninga shika. Kambadhala ike wu shange omakonaakono goye se tatu yi koshipangelo konima sho wa mana. Tuye ndi ku thindikile kosikola yeni. Halo memegona. Ongiini mukadhona gwandje? Ondi inekela wi ilongekidhile ekonakono lyoye. Eeno memegona, omakonakono onena. Onde ku alelela go. Ondi inekela oto pitike lumwe. Ondi inekela owa zala okandjendje koye hoka. Eeno memegona. Owa ti kutya otaka pendjela go. Onda pandula komayambeko. Ondi ku hole memegona. Otwa pumbwa okuya, kape na ethimbo. Andi memegona. Bye. Bye. Aishe na ende nawa. Oti pula kutya ota piti. Ito vulu okukala wa zala okandjendje hondo to piti. Memego ota dhiladhila kutya ota kala e na okanona komupangi. Ngaye itandi shi pitika. Shapo onge nda sa. Andi longitha okandjendje ho okutonatela omainyengo gaageshe nokukeelela omauwanawa nga tage ya monkalamwenyo yokanona ke. Otu li pokutameka ekonakono lyashugunina lyaanasikola yuupangi. Kutheni po iinima yeni ayihe. Omadhiladhilo gandje oge li owala. Itandi dhimbulukwa nando otya. Nguka ke shi ngaye. Itandi shi iteele kaa. Ekonakono ndika onde li ilongela nawa lela. Ochike itandi dhimbulukwa nando otya? Memegona okwa lombwela ndje kutya okandjendje kandje hano otaka pendjelago. Ondi inekela itaka ningi okandjendje komupya. Ha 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 ha. Iinima ye sho ya ende nawa, ke na shi ta dhimbulukwa. Nangula, Otshikwa tye? Otshi ito tshanga nando otya? Kandi uvite nawa Mitiri. Ondi inekela ondi ni koku ka tyangulula. Ito vulu okutyanga paife, owa li koku ka futa wu tyangulule. Ondi inekela otshike ndi na okuninga Mitiri. Omutse gwandje agu ehama ndi itandi dhimbulukwa ike nando otya. Owa li wu na okukambadhala. Onde ku lombwela kutya atu yi koshipangelo shaa wa mana ekonakono lyoye. Omolwashike ndu uvite nawa paife? Kandi na omutse tagu ehama nenge olutu lwange alu luluma. Sha kutya owa li ike wa tila ekonakono. Oshili nangula inandi pandike nando. Paife oto endulula ovula ayihe opo ike wu tyange ekonakono ndika. Ombili meme. Kakwa li kandi dhimbulukwa nando otya mala ondi shi kutya kanda li nda tila ekonakono. Halo memegona. Owa mana ekonakono lyoye? Ano olya enda ngiini? Kalya li nawa. Shh! Mwena. Memegona, andi ku dhengele nale. Kandi uvite nawa paife. Ondi tshitshi nale. Okwa dopa. Tsikila okulala ondjodhi nangula. Oto kala ike ho dopa thimbo alihe ndina omwenyo.